Ladies and gentlemen, pencinta YouTube dimanapun Anda berada, this is your Rumah Emas Flight Attendant speaking. Sebentar lagi Anda akan menyaksikan keluarga Pok Nonon. Diharapkan untuk klik tombol subscribe dan lonceng. Kami segenap kru dari Rumah Emas yang bertugas mengucapkan terima kasih dan selamat menyaksikan. Sore sirami tanaman di rumah ini. Emak kalau udah nanam apa-apa selalu subur. Lihat deh. Iya, tapi tiap hari perasaan kita mulu yang nyiram tanaman, yang nyapu. Sasa taninya nggak pada pernah. Mereka kayak begitu. Nggak apa-apa lah, namanya juga kan tahu sendiri. Ya nggak? Ngerti kan maksudnya? Kalau kita nggak pulang ke rumah, paling emak yang lakuin. Mereka main mulu, kebanyakan emak manjain sih si Sasa si taninya. Ya nggak apa-apa lah, kita kan sebagai seorang kakak harus ngalah. Kan tahu sendiri mereka itu kan istimewa. Lagian juga kalau kita ngomong protes sama emak itu nggak mungkin. Jadi lebih baik kita jadi tetap orang yang sabar, yang nerima apa adanya. Toh kita berbuat baik juga nggak ada ruginya kan? Ya nggak? Iya sih, tapi kasihan emak kalau kita nggak di sini nggak ada yang bantuin. Gimana dong? Wah, nanti juga mereka tak lama-lama juga sadar kan? Nah sih, kita berdoa aja lah. Alhamdulillah kan kerjaan kita sore gini udah selesai tuh, lihat udah seger semuanya. Ya udah mendingan nih, halaman pada bersih, pada wangi. Bentar deh, aku mau dulu deh. Eh, tar dulu, bang, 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 sebelum gue lupa. Apa lagi sih? Ini ngomongin, lu lihat nggak handphonenya emak? Oh iya, kenapa? Udah pada dikaretin. Oh iya, kasihan ya, itu gimana dah? Gue pengen niatnya pengen beli yang baru. Duh, gini deh. Jadi sekarang kamu dulu lah yang beli handphone mah, kan kamu tahu tuh. Aku udah nyiapin tukang buat bikin apa juga, buat bikin sama belajarin si Tata sama si Sasha. Jadi gimana? Kalau misalkan aku terus yang ini, tabungan aku kurang, kamu aja lah ya. Oke deh, ya udah deh, ya udah. Untung handphone emak gua aja yang nanggung deh. Ya udah, Ya, biar oke ya. ya pokoknya deh. Ingat ya. Ya udah, mau tukeran dulu deh. Duluan, duluan, Mau naruh ini tambah ya. Iya. Banget ya. Enak banget ya. Abang, Apa? abang, ngejarnya yang cepet ya bang, ya yang cak. Tadi catnya warna merah bang. Iya, kayak topi abang ya, warna merah ya. Jangan deh, jangan warna merah. Mendingan warna biru kayak rumah kita. Ih, warna merah aja. Jangan warna biru, bagus tahu deh kayak rumah kita. Mau jemur jemur dulu nih ah, mumpung panas. Enak ntar kalau udah kering mah dipakainya juga hangat. Ntar gua ambil jepitan dulu dah. Takut banyak angin. Ya udah, ganti warna merah aja ya bang ya. Kayak topi abang ya, Neng ya, warna merah. Kayak gini nih. Eh, ya kayak warna merah bang no. Warna warna putih deh. Putih. Merah. Ya udah, ya udah, ya udah. Eh, merah weh. Dek, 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 dek. Sini dek. Itu kan ada jalan. Gimana kalau kita jala ikannya tong air? Yuk, Yuk, ayo deh kita ambil deh. ayo. Abang, buruan. Mau berak akunya. Buruan. Bangun mana? Iya bentar. Buruan. Iya bentar. Ma. Buruan. Iya. Hey. Iya, awas ada yang waktu dong. Hey. Mau jepitin dulu jepitan gue. Lah, aja kemana nih kelambu mau jepit juga. Tinggal ke dalam sebentar aja udah kagak ada. Kemana ini ya? Siapa yang ini nih? Nah, buat Kita mau pegangin ujungnya biar abang yang lempar ya. Iya. Ih, buset. Dia lagi tuh anak berdua ngapain tuh? Kita nangkep ikan. Buset, Itu kelambu siapa itu? Lu mainin Betul betul kita goreng. Nakal banget nih anak, bangor nih ya berdua nih. Dia lagi, dia lagi. Ikan betul itu kita sayur. Ore. Tong gue dia mau apain lagi tuh berdua tuh? Dia lagi tuh berdua tuh. Hai, lu ngeledek mulu dia dari kemarin lu ya. Gua serampang lu. Tekan pepes ya, Bang. Ore. Gua dari kemarin ikan ditangkap-tangkapin, dia balap-balapin tuh ikan. Dia lagi bangor banget nih anak berdua ya. Lu mau apain lagi lu ikan gua lu ya? Apaan sih buntalan kentut? Orang kita lagi rapiin. Ih, bukan. Kita kan lagi nangkapin ikan. Bohong, orang lagi bersihin empang. Ih, tadi abang bilang nangkapin ikan. Bohong, orang lagi bersihin empang juga. Lah, gimana sih, Bang? Tadi katanya kita menyolong ikan. Dari kemarin lu menangkapin ikan mulu. Ikan gua lu adu-aduin lu berdua lu. Biang kerok lu ya. Oh, gue udah nebak nih ada rame-rame di sini nih. Gue pengen tahu ada apa-apaan ya. Kelambu gua aja ibu jemur hilang. Emang itu kelambu lu, Neng? Lah, itu dia tuh kelambu gua itu ada di situ. Dia lagi apain itu? Orang kita mau minjem doang, mau nangkap ikan. Dari tadi itu dia berdua biang keladi banget itu dia. Eh buset, ya iya itu roh, kelambu gua roh yang gua lagi cariin, gua lagi jemur. Masa Allah si Nonon lagi, si Nonon lagi tuh anaknya ya. La ilaha illallah, gua ini udah gatal banget tangan gua, untuk gua remes lu. Orang pinjem doang, ntar juga dibalikin lagi ke jemuran. Isyut, betul kentut kalau dapat banyak kita bagi ya. Lagi bukan pakai gituan, kali lu nyari ikan, itu mah kelambu gua. Ya Allah nih anak dongo amat ya. Ya Allah Non, ngapa lu miara anak kayak begini Non? Kelambu gua dibuat ngejala ikan. Ayo lu bersihin nggak tuh? Hah? Iya, ntar Awas lu dicuci kalau lagi, bersihin. dijemur. Tuh kalau diam lu jangan keguakan aja lu, bisa lu keguakan doang lu. Ah, begini lu. Gua betot lambu lu. Lawan banget lu, bambang lu. Turun sini lu. Orang tua lawan aja lu. Tuh, begitu tuh bisanya ngatain Lu injak aja lu, lu tarik aja lu, betot tuh. Betot situ rambutnya tuh. Jangan yang nguncir begitu tuh. Aduh, ada apa sih rame-rame? Eh, Po Neneng, Po Saro. Emang ada apa adik saya? Eh, Padil, Piran, ini itu lihat aja ade lu, lah kelambunya diiniin. Orang lagi dijemur, dia buat nebar ikan, buat nyari ikan katanya. Mana dibilang ini anak-anak begitu susah banget itu ade lu tuh, masya Allah. Ya, Maafin ya, Po ya. Nanti biar kelambunya biar Fadil sama Firan ganti ya. Iya, Po. Po Saro mohon maaf banget ya. Ini empang Po Saro jadi kotor, ikan pada mati. Saya jadi nggak enak hati nih, Po. Maaf banget ya. Nggak apa-apa, Piran. Empo maafin nih. Kemarin soalnya ikan baru ditaruhin sama laki empo, jadi empo nggak enak. Ini adek lu bangor-bangor banget berdua. Ampun dah empo mah. Ya udah, Tania, Sasa, sekarang minta maaf sama Po Saro sama Po Neneng. Sekarang mandi, cepetan. Minta maaf ya. Jangan ulangin lagi. Udah kentut. Udah nggak butuh lagi. Dasar emang anak kurang, nggak pernah makan bangku sekolahan. Ngasih orang tua udah jadi yang bikin salah. Ngasih apa gue jembrakin aja begini. Eh, ntar lu. Gua maafin apa kagak itu anak ya. Tapi gua kasihan juga jadi omelin mulu. Ya udah dah biarin lah, emang udah nasib gua kali begini. Udah bang, lu aja ngomong bang. Lu aja ngomong kan emak kalau sama aku sama aku. Lu aja bang, takut omelin ngomong. Aku gak enak nih, Dek. Ya, udah, abang aja ya. Udah aja ngomongin. Udah deh, udah. Aduh. Eh, lu pada kenapa? Kasak-kisik di belakang aja lu. Ada apaan emang lu berdua? Emak, lagi ngapain, Mak? Pakai nanya emaknya lagi ngapain nih? Lagi megang kerjaan, pakai lu tanya. Kenapa lu pada? Dari tadi orang tua lagi megang kerjaan, pakai lu tanya-tanya. Mau lu nggak ngeliat emak lu lagi ngapain? Bantuin nih emak nih. Iya, Mak. Dan Firan tadi Mak kan masih di pengajian. Nggak tahu ini udah pulang. Gua kata emak gua pulang ngaji, pakaian udah diangkat-angkatin lu. Pada ngapain aja lu dari tadi lu pakaian gua? Itu si Tania, Udah sore Ma, sama begini. Sasa, Ma. Tania sama Sasa kenapa lagi dia? Biasa, Mak, bikin masalah lagi, Mak, sama tangga sebelah tuh. Masalah apaan? Itu masa kelambunya Po Neneng dijadiin jala ikan, Mak. Itu, Mak, dia empang itu, Empok Saro itu. Itu yang pada mati, Mak. Lu pada ngapain berdua, bukan ngejagain ade lu, sampai empang orang ikannya pada mati. Kenapa lu? Ngapain aja dari tadi? Sama cantik, jangan malam-malam dulu, Mak. Itu Mak, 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 Mak. Mak, jelasin nih, Mak. Biar dulu. Mak, Mak. Mak tahu nggak? Tadi kelambunya Po Neneng dipakai sama Tania sama Sasa buat ngejala ikan di kembangnya Po Saro. Kok bisa? Ya nggak tahu, Mak. Makanya itu tadi tiba-tiba berisik. Ya lu lah seharusnya yang larang ade lu. Itu udah larang, Mak, tapi kan tau sendiri. Mereka tuh kan biasanya kan nangis, marah-marah, abis itu ntar yang laporin ke emak. Ntar kena kita lagi yang kena omel dari emak. Gitu kan. Ade lu itu anak istimewa. Seharusnya lu yang kagak punya keistimewaan, lu yang kudu ngejagain lu, ade lu yang kudu lebih pinter. Ya udah, sekarang ade lu pada kemana? Lu cari sono, panggil ade lu. Tadi sih habis mandi, ada suruh mandi. Ya udah, panggil ade lu, suruh kemari. Tania, Sasa, sini, Ma mau ngomong. Ini Ma, Ma, Tania sama Sasa ini, Ma. Nih Ma, tadi nih Ma, bikin masalah mulu nih Ma. Tuh. Apa sih, Mak? Duduk nih. Duduk tuh, duduk, Ma mau ngomong. Ceritain sama emak, abang kenapa lu bisa jadi nakal-nakal begitu? Kok nggak ada emak, emak tinggal ngaji aja ya? Pada bikin ulah ya. Abang kenapa, coba abang ceritain kenapa? Pulang abang lagi nangkep ikan, Mak. Pakai kelambu, topi, diomelin. Kenapa abang bisa nangkep ikan pakai kelambu kokis? Iya, orang ada di sono, ya udah abang ambil. Iya, main jair. Kandungnya dibelain dia. Mereka tuh spesial sih, kata emak. Jadi masalah apapun mereka tetap aja mereka dibelain emak. Nggak kita. Mak, masalah banget ya sama mereka ya. Ada orang nangkep ikan pakai kelambu, dapatnya banyak banget dama. Abang, itu bukannya kelambu, itu namanya jala. Ngerti nggak? Kok abang jadi nakal ya? Kan mau udah bilang, abang jangan nakal lagi. Tapi kan sama, Mak, sama yang dikali. Adek, adek jangan nakal ya. Ya, Ma, abang yang ngajarin, Ma. Abang nggak boleh ngajarin adek nakal. Shh, nggak boleh gitu tangannya, nak. Orang sama lu, abang lu disalahin. Kan ada yang ngajakin abang. Abangnya bohong, Ma. Ya udah, nakal lagi ya besok ya. Mira,